Нимә ул ислам? Безгә күп тапкыр ислам, мусульман, муслим һүҙҙәрен ишетергә тура килә. Күп кешеләр үҙҙәрен мусульман тип һанай, ләкин мәғәнәһенә күбеһе төшөнөп етмәй. Ислам һүҙе сәлам һүҙенән килеп сыға, ғәрәпсә тәржемә иткәндә буйһоноу, итәғәт итеү тигәнде аңлата. Һәр бер нәмәнең авторы булған кеүек, кешеләрҙең, күктәрҙең һәм ерҙең авторы ул да булһа Аллаһ Субханаһу ва Тәғәлә. Кешеләр тура юлда булһын өсөн һәр быуат, һәр ваҡыт Аллаһу Тәғәлә ер шарына изге китаптар һәм уларҙы аңлатыусы пәйғәмбәрҙәр, рәсүлдәр ебәргән. Ваҡыт үтә килә, кешеләр үҙҙәренең нәфсеһе артынан эйәреп, ул изге китаптарға үҙҙәре өҫтәп, йә булмаһа оҡшамаған ҡанундарҙы юйып ташлап, тура юлдан аҙашҡандар. Шуға ла Аллаһу Тәғәлә яңынан-яңы пәйғәмбәрҙәр ебәреп торған. Мәҫәлән, Таурат китабын Муса ғәләйһиссәламгә, Забур китабын Дауд ғәләйһиссәламгә, Инжил китабын Ғайса ғәләйһиссәламгә һәм дә аҙаҡҡы изге Ҡоръан китабын Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вәсәләмгә ебәргән. Бөтә пәйғәмбәрҙәр кеүек, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәләм ислам дине менән килә. Ислам кешенең бөтә тышҡы һәм эске донъяһын тәртипкә килтереүсе дин. Ул Аллаһҡа ҡарата булған бурыстарҙы теүәл үтәүгә, йәғни уның ҡушҡанын эшләргә һәм тыйғандарынан тыйылыуға, бер уға ғына ғибәҙәт ҡылыу һәм тиңдәш килтермәҫкә саҡыра. Тағы ла ислам кешенең хаҡына, мал-мөлкәтенә, ғүмеренә ҙур иғтибар бирә. Ғаиләңә, дуҫтарыңа һәм ғөмүмән бөтә кешелеккә изгелекле булырға, ата-әсәйеңә ҡарата мәрхәмәтле, кесене кесе итә белеү һәм олоно ололауға саҡыра. Йомартлылыҡ, ярҙамсылыҡ, ярлыларға һәм етемдәргә ярҙам итеү был диндә ҙур урын алып тора. Ислам кешене уҡырға, үҙ-үҙенең өҫтөндә эшләргә, үҫешеүгә, ғилем алырға һәм тура юлды эҙләргә саҡыра. Был дин аҡыллы һәм уйланған кешеләр өсөн. Сөнки Аллаһтан кешегә бирелгән ҙур бер ниғмәт ул аҡылдыр. Шуға ла Аллаһ Ҡөрьәндә кешене күп тапҡыр уйланырға саҡыра. Аллаһ Ҡөрьәндә күктәрҙең һәм ерҙең төҙөлөшөндә, төн менән көндөң сиратлашыуында аҡыллы, сәләмәт кешеләр өсөн ысынлап та ғибрәт биреүсе дәлилдәр барҙыр тип әйтә. Бөйөк Аллаһ беҙгә ислам динен тура юл булараҡ ебәрҙе. Беҙҙе был донъяла ла һәм теге донъяла ла бәхетле булһын өсөн.